Ci ntses tsis txawj tag na. No tus tswv Khais Xuas nyab. No peb mus muab ntses mus ua si lawm. Peb puas ntsaag no, peb puas ntsaag Nam Kỳ, mus Nam Kỳ na. Coob thiab, 30 40 tus. Peb muaj 20 lub. Coob thiab, coob thiab, tej puab tuaj coj qaib os, tej coj ci noj no twb tuaj coob thiab. Lawv yuav hab tub. Nrab tsis los tid los. Peb kiam, yog ob kiam tus. Ntawd ob kiam, ib kiam ntawd ne. Nej cov poj niam tsis kav hnub no kuj feem haus lauj, ib leej ib qho lauj, yog tuaj noj peb tsis pub thiab lauj. Hnub no feem haus lauj, tag tsiab hnub no las. Yij, peb kuj mus sai ob tav no qhov tod tij tau npau na, koj mus xauj seb. Tod. Muab coj ntxuav kiag, muab coj ntxuav kiag. Tso kiag no, tej ko ntxuav kiag, muab lub qhov ntxeev hlo nqa los ci xwb mas. Npau ncaig kiag xwb na, laj laj tos li os qhov ko na. Puj pem, pas dej. Cov ko cia haus cawv, muab txhiab tod haus cawv ib pliag ces muab tshab los li mas. Tau li, muab kiag ko tod ntag li. Rov qab ua ib phaj pem ko rau cov poj niam ho peb cov txiv neej rov qab ib lub vog nram no thiab na. Hnub ib peb cov txiv neej ib lub vog nram no na. Tau. Twb pom nej nqa lev ne. Cho cái này lên. Đừng bóc cũng được. 20, peb cov txiv neej na. 20. Cứ thích đi ra ngoài thôi. Npaum no tsis muaj neeg. Cov qaub. Ntawd li. Cov, muab ntais tsuas. Qhov twg? Ruam no xwb lauj, qab na. Twb nchuav hauv. Nchuav, nchuav, twb nchuav ntawd. Muab lub lauj kaub ntawm cov kua ko tsaws. Paub. Yog, yog. Paub, muab lub, hu, hu Paub pem, koj mas hu Yij na, hu Yij koj mam teb na. Muab lub ko txav los nram no na, kuv lawv thiab no pem ko na, tso sab ntawd, tso kiag peb meej nram no ntag na. Peb cov haus cawv peb thiaj haus kua na. Ntawd, pem ko. Muab lub hau loj loj pem los npog lawm. Đi tìm đá về ngồi đây. Los li. Los, los, los txhiaj txhiaj. Vào đây, vào đây. Muab lub tshav ko lawm tuaj na. Peb tuaj coob npaum no na. Yog tshaj. Tus, los. Tsuas Yij Pov twb qhib Yij Pov tais ntej os.